Duh, kéné lacur idupé. Aduh, adi nak muani jeg pragat nyungsut prabot mungkin. Aduh, ya kena-kena né nak gaé nak luh né. Yén raga lén gegaéné. Iraga gegaéné di sisi benehné. Aduh, nak luh nah ulah gaé nyungsut prabot, manting gitu. Aduh, Dik, Dik, wak muani ngumbah prabot. Gegaé nak luh to. Ah, ci apa ro, ci mara teka bungsang masih apa kan? Kanggoang kudiang man, kurenan cang sibuk masih. Ah, padahal ci uyut jak kurenan ci, makané ci orin ngumbah prabot jak kurenan ci kan. Apa? Ibi sanja cang mara menék jak kurenan cang, jak mara enduk cang, jak kedék ina. Gedeg yu, Bret, ro. Aduh, adah, ci. Aduh, cang gedeg ati masih jak kurenan cang, Dik. Kanti madundun kurenan cang orin ngaé kopi, sing nyak. Boy, adi bisa sing bangun-bangun orin ngaé kopi? Aduh, jeg gedeg ati basang cang, Dik. Aduh, lamun terus kén kéné kurenan cang, jeg lakar uliang cang, poloan kurenan cang, Dik. Adi uliang ci kurenan? Aduh, lén kena-kena hal, Dik, oh, lén ningalin kurenan cang. Jani jak makelo-kelo jelék gati kobané. Tapi lén cang ningalin kurenan anak, oh, I Doglak, oh. To jegég gati kurenan aja. Tolih cang. Kurenan Doglak? Oh. Ané ngaba Scoopy to kan? Oh. Terus ané pintilné ané warna biru kan, sing salah? Adi nawang dé, Ci. Terus bokné mari kuning kan? Oh, bener betul. Misi kuning-kuning. Oh, kok nawang, Ci? Ya kurang lebihnya kan nawang lah raga. Aduh, kurenan I Doglak, semengan ba maénci, maparfum, makayeh, masabunan. Aduh, kurenan cang mar bangun, bongkahné mabongkah naga. Wih. Lén ba batisné kés-kés. Aduh, lén pesu ajak kesenggol. Oh. Sanglir sandalné, ngelah-ngelah ati to kén. Aduh, ajak pesu nyak kedasang nyak bindik. Si luwung bé luwung tepuk. Lén ba batisné sing taén maembodian, lén ba limané kakah dungkah lén. Hah? Nyén lak ati nepuk. Cang. Yén batisné sing modian, ngujang limané kakah dungkah. Artiné seluruh badan sing maembodian, ci ngerti nak apa, Dik, ajak omongan cang, Dik? Oh, kadén cang. Adi batisné sing modian limané kakah kata. Mun kurenan Doglak? Aduh, lén kurenan Doglak. Jegég, pesu, mapayas, nganggon sepéda motor, Scoopy bin. Woi. Mun kurenan ci ya? Lén ba tekil, jelék, tinggalin kaé. Lén ba sambru bin lebih parahné. Aduh, srét. Cai da nak kurenan Doglak nganggon perbandingan. Cuci muka ya tinggalin nah. Ya sabun nganggo cuci muka. Yén cai uwing bang ci kurenan. Kok kemudian nak tua kan gelah besik. Sedangkan ya kayeh nganggo sabun ané paling mahal lah. Ané makepret bisa medidih to. Hah? Cai nu uwing masih bang. Sedangkan ya mambuh. Ya emang seken sampo anggoné mambuh. Makané nyak lemuh ya bokné. Yén ci, kurenan ci ya batu rerak anggon ci. Sing kéngkén kurenan ci ya. Bokné kusut cara sampat. Pang dot cara kurenan Doglak. Kurenan Doglak to nak pegawai, hasilné to jeg, hasilné pasti to, gajih gedé pasti. Yén ya gajih gedé, makané ngidang ya merawat diri, maias, maparfum. Karena ya ngelah gajih gedé. Sing cara cai. Manarian kapah-kapah. Dong kéngkénan sing kurenan ci ya bokné kusut cara sampat. Udah kés-kés orang ci. Aduh, memang ci taén memang kurenan ci pis. Ah, pis taén lah ngemang pis cang jak kurenan cang, Dik. Cang né nak laki-laki bertanggung jawab jak kurenan cang, Dik. 20.000 kan ngemang pis, Dik. 20.000 cang ngemang pis? Oh. Jani baas gén baji 10 per kilo, Pret. Oh. Nu pis pindah setali, pindang beliang bin 7.000. Pang ada masih lebengin. Nu buin 3000, uwing ba beli to, kéngkén sing ba kurenan ci kusut. Uwing to ba lengkap, anggona kayeh, anggona mambuh, anggona apa adané, masugi to. Pih, kéngkén sing kenyat bok kéné. Eh, dén lu, Ték, cang ngalih solusi uli tuni jak ci né, mai né. Adi cacat ci yén terus kurenan cang adi. Cang sing nyacat, Bret, cang hanya ngorin kurenan ci pang jegég cara kurenané Dogla koné. Kan luung. Aduh, kumbang ba ci nyusut né, diman ci pang anti pelung. Eh, ci kija? Su. Eh, mara orin monto nak orin pang seken. Lah kurenan uli tuni jelék-jelék kanggen kurenané. Mang pis 3000. Ija ya teked ban apa? Nagih das kurenan jegég. Magenep das cacat uli tuni kurenan orang. Batisné sing modian koné. Limané kakah dungkah. Aduh, liang kurenan ci. Kadang-kadang kurenan cang jelék-jelék yang ati jani, jelék ati kubané né, Ték. Nah, jelék kéngkén ya. Wadah. Jelék ati kurenan cang jani, cek. Kurenan I Dogla tadi kéngkén kan. Dua, dua. Aduh, lén kena-kena. Cang, cang. Ini kurenan Dogla, kurenan Dogla. Kurenan Dogla, kita cina. Kurenan Dogla. Pesu, ba jegég. Ngomong terus kopi. Ba jeg payas, nyelentik. Wah, eno, mah, kayak kena dia. Oke, cepet nah. Mau kurenan ci ya, kena cang. Kurenan cang. Lén bedekil. Lén bedekil jelék. Samru kan sih gitu. Satu, dua, action. Aduh, lén kurenan cang mar bangun. Mabungkah anyar, Bang Cinawang. Woi. Batisné keskes. Mi. Oh. Ini. Nah, semua kurenan cang mar bangun. Karena mabungkah naga. Oh. Oh. Anyar sih orang ci. Anyar sana orang ci. Oh, karena mabungkah anyar matunu, gitu. Anyar matunu. Gitu. Anyar matunu, batisné keskes, itu bercanda. Batisné keskes. Cek keskes itu apa? Kan gede, batisné keskes. Begitu. Terus, terus gitu, Cang. Ajak pesu ke senggol, cek sandal sanglir, cek ngeleng-ngeleng ati bener. Oto kan, no? Ah. Ya. Yén batisné sing modian, ngujang limané kakah dungkah. Ané ngaba Scoopy itu kan? Oh, ané ngaba Scoopy itu, Bu. Terus pintilné warna biru kan? Ih, ngawang di, Ci. Terus bokné warna kuning kan? Oh, bener, Bu. Misi kuning-kuning tuh. Misi. Ngomong aja. Ngawang gitu. Cut, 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 cut. Cut. Eh, nén lu, Ték. Cang nak ngalih solusi jak ci uli dini ni. Nén.